olen Jarkko ja olen praegu töille menemässä. Söitän siinä autoka praegu söitän siinä Tallintarttu maanteelle. Et ja töille menemässä ja no vaattomme katma filmin mitäkin. Se kun mä töille lähden siellä praegu korona-olukortta on suht okei, et ei ole mitäkin ei peaks olemaan. Et, aga no, ikka peaks maski kantamaan ikaksi juhuksi. Niin, no, ja vaatamme. Mulla on se Insta360 Go-kamera. Siinä on nyt se jama, että voi 1 minuutin pikkuset video siitä korraka tehdä. Et, aga no, ei rääkkitä praegu kamerasta. Vaatamme missä saa. Päivipä puolivaiheessa lähden syömään praegu. Et ja praegu on sellainen olukor, että kaikki restaurantit on kiinni. Et no, syöjä saa painot kaasa ostaa. Aga no, siinä puoleen 60 kun se ostaa, niin konsumista sieltä saa kaasa ostaa päivän praati. Se on niinkin 2,5 €. Sellisen voittan siitä nyt praegu. Söön autossa siis. No, teemme niin. Tere, päivä praati. Aitäh. Niin, sellinen toit tänään. Heikki filee, karttuli, putru, salaatit ja kansyö.
kojupoole. Praegu sõidan ja kojupoole ja no midagi filmisin tööl, aga no liiga palju ei viitsinud filmida, sest no ma ei tea, tahtsin teha tööd ka vahest. Ja selle kaameraga saab ainult 1 minutit filmida, et noh, see on ainult halba asja siin kaameras. Aga noh, midagi pole teha. Peaks siit see teine versiooni ostama kunagi. Just alles tuli poodidesse, et äkki ma ootan veel suvel äkki ehk võib-olla peaks vaatama uuesti. Aga noh, ma ei tea, kas ma filmisin või midagi. Tegelikult peaks auto tankima, et võib-olla. Ei tea. Et jah. Nii. Ma ei tea, vaatame, äkki filmi veel. Tanklas käidud, tankisi auto ka. No mitte täistanki, aga no natukene. Alles homme on palkapäivä, aga no. No nii hull küll ei ole, aga no nii. Tanklas käidud, ostin Red Bulliga ja no nüüd sõidan koju ja no selline video. Järgmise korra midagi muud. Vaatame. Ei tea, kuidas tämä kamera töötab. Ma panin tähän, mulla on tällainen tasku täällä. Ma ei tea, kas näette. Selline tasku. Sinne on lihtne panna see kaamera ja lihtsalt valitaan see töölle ja no äkki pärast näen, kuidas need klipid töötavad. Kas hääl ka kuulub siin? Ei tea. Aga noh, nii. Ma olen Jarkko ja sanon tšau. Näeme järgmise korra.